بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه الأخيار غور الميامين. أما بعد، kwezi wa jamalifu wa Komor yoti mazoea haku hangu usiku nifanye video za timu mbili, wala yoti mazoea helina badilisha mfumo wa urongo wa ikangani na mbandrongo ya hamba yoti mazoea nrudi nrejenso abili hawenso araru sha amshindo tiviti mwezi amshindo tiviti mifumo basi na ukati rongoa sha holiho de le janga la viralinu huenda tifanya makali ikao tirongoza waele wa ye makali na hamba sha ikao lazimu nrejei sababu ngabo betizi ukainde yonesa ukainsi ya hatu ngejendao ketina mavamana nsi ya hatu ngetsabusi wao hamjikazo waki uongozi sha ketina mavamana wa utunda ezembi ketina mavamana wa utunda ukana vanu zinuzo urisa ketina mavamana wa juao usilamu ketina mavamana wa eshelea omu abo ngetika huja vanu njeni mwambie ninyi mwamba nyi mavamana wa yezi hau nyi mavamana wa daula sha daula ya kijeshi na hondani ya beti salama na wizara mbabiza wandu shatinde Komor sika uja ntekelezeli namkeradhi ba yesheitendwa shajiri shinu mahma kanati dhuruf shini tale zero shinu itendwa shilinga naona mndu utsujua Mungu utsina imani rijuha na huambilwa ni mudir dhamana jimla wahi idara ya rais directeur de cabinet ukana ibwana ola hafuha malezi mahma kanat dhuruf ikaubidirione bashasha na mrindritsiho wahe dola shitendwa shila chafanyi ritirenge yezala wazijiri zahamba zila wazijiri ritozijua na renge omzihwa wahe mandamu no mzihwa hahe yadzishiwa ze ahli za hahe no wana na renge rangu yabo kiwanadamu wa Islamu haujimla shamzu ya urahitwa rangu Faisal, rangu Muti, rangu wao mfanyawe mipango mwe rahitwa shanga zao wanadamu mwambaga nyima dhamana wa daula mlona zitwa za upepo ha utahasamaha haukana ibilina bekalima nziro hana zikalima hizo shange lazimuo nitoe kalima ikao ngejuka nyangu shayo nziro yani ukana nganyina zitwa zilona upepo rijar kawishia mruava hahari mazerezo zinu utekelezo kana vanwe bwana weyala wafanye kudeta zorogo zisikitishao bwana woi halawal yafanye kudeta hauziswa masuala wala wakaumuzisa kwa jastahamili harma tahqiqatu jaraim يعني تحقيقات جرائم القتل يوم رجوهوزي سؤالا هكا كان سيجيبو هاو مندو يتجيبو هاو مندو يجيبو ناي huenda wala wauzi sawa mrema suala wao amba ukana ngawe na haki ya he somt ngawe na haki ya udaza wa illa haina neno ujula mbayabo ngalijuka ujaurumishi haki nyume hao ngawe na haki ya udaza iluta ya voka avo vremange une sawa kiasi hindini bo Komori kiasi hindini bo wandu mloni na azali mlona zitwa zansai mlona waadui na widzi na urahitwa na adawa yonge unisa
leo rikawishi ukabala wafanye kudeta rizishi ya Facebook. Leo rikawishi ukana mro ya uziswa masuala o andwala kwa jastahamili rizishi ya Facebook karjazishi ya na ye mudiri wahe idara ya rais charge wahe defense karjazishia ne porte-parole wahe gouvernement karjazishia ne porte-parole wahe kambi ya kijeshi ilonzuwani imana na mkubali ukana bwa komori msamuono omwiso rahonda yeulo directeur de cabinet de yakauzamba Facebook yeulo mkalimani wahe sirkali de yakauzamba Facebook si halevan eulio mhu wahe difai de yakauzamba Facebook hanrongo ikawa ibidike na anketi ya uhara na utulivu ili ronesiwa yawa msamono ekalite azalira mjuwae maha yabira ekalite yaliyo leo ukara azaliro wandro ahere na konseye wahere mawaziri wahahe wanu anu ye mrobe wanu wanduiti wansi wanadamu wajua ukangwa aishio wona wanadamu harimwe arudhi kirechaka ulazimu nje nifanye video ba hea uzisiwa suala ya tujibu asibabu kudeta enge lazimu ya ralwa hitwa anamna itwe ya haki ketu lazimu enge lazimu ya dziwa watina ukaila handu zahe lambilwa ketu lazimu ya wekanga wa ya lazimu ya ralwa hitwa hauyabi ya parisi wa ya uzishwa masuala ralwa hitwa eka mahkama diheli hiyo uwaza lea fanya kudeta 99 uwaza lea fanya kudeta nzuwani ya ifanyila salami yani ka Anisi Shamsudin awabengi Bwakongor ikanga mwishilia wanduwano na mdoji makini shandro mwejua ukana vanga wondrongo ikawa mdura mbwa ukazi nuzambwa shaye masrahia ilovala ye komedi lovala dukana ywanduwayezi walovala wakawishile bwana wola ngamjuoze reaction za haoda bakodo ye huono hende hata afanya system hamangulilo hatedare shelezi za wandu wa ulo wakati wali swali mimi Musawi ne mabani hangu razalwa ratuona ezi ali swali hi mrati rambie ndrongo zali swali hi baka bati mrujo jare shelezize izo ratuziona ikali swali hauwa haukajawa ikame dabdala hauwa haukajawa izonga zujo njar mwa histoire shamrati jeha halalisha ufujari ufanyi wa serikali ya azali haureshalizi za ukawa wakati wa Abdallah wa ulwa wenji haureshalizi za ukawa wakati wa fulani wa ulwa wenji haukana mahma zombi zembi zajire mahayavira izoti ndezidoka ujua upoleza udzirowa hezembi zajiro usiku wa juzi honda leo shezi sikitishao emndu yako urongo harumweze rezoba ngwabokana banu inuti wanru kwa tusito kubaluka inu malezi garjojo hamba ukanari kubali mfa narito wakini chauka rikubali sha eafaha malezi uwoye udziwe heli ola ya dziwa yawo omdziwa wahahe uwodo watie shaka simwambiani majeshi wa jojo wa humlata wajojo mziho behewa wajojo humbehombwani wajojo ufanya haina nzia wadzihe sharangu wahenda wamziha masihu wakati wakuvrofe ilizijulwa bimana hondania ya bonga mipango na ritijera milwa kudeta ba kudeta nzuwani izo nrabo kudeta yo ijofanywa kandani sha kudeta nzuwani wo kutuzi hauka uprovokewa ili wake ukutuzi shewanzo usiazali kajajo endo wakati Anisi Shamsudin yatoe habo wakati azali yato nzuwani yendea rengebehewa wakati riono nzuwani wajivuru wakati wataki kwa jashinde wa Musa wajivuru wakati wazali
no wabaki ama wanzuani ingazija ikangazija iraisi wa yinyo hakangazija na mwali yabo mtsije mrambia ndrabo bakabatsi kudeta yajofanyi wanzuani ike kudeta wajwambilo ukana wanzuani wajivuru sha kudeta ya wanrwanga wanrwaili dema na washadhuli mjua onyonti piani majeshi ukawati mru yafanya formation ya kijeshi ya kweli shaboti nga mjuao haundo yaulawa ikaw waka sample gardi kora fikirika porali shakudeta ya nzuani mrambia oyo leo mpuao wandu wado handa inu kudeta ndai za faiswali kudeta ilazimara lo hitwa za mutu kudeta ilazimara lo hitwa eza salimu kudeta ilazimara lo hitwa eza batiji bapale yo kudeta ilazimara lo hitwa ngare nonda na aminu kabu wa komori kudeta nzuani yotile kudeta wajo fanya kudeta zinji haina wakati walo nzuani wanji ya msaravacho ya wichwe isi wa shijitengao she kudeta yo ijofanywa wa beti salam shati dari naja wato Shamsudini mafu Shamsudini Anis Shamsudini yato yabo shaya lobonze wato salami she kudeta yafanyiwa yo ifanyilwa salami hauka nyinyi wanyi jeshi nyinde mateka shesi wa shanzuani mwachita msajaja muda wanti ukadha abona muhensi baye ze rogozi yenu ishatonga mto urongo wa ofisieli mwazamba heli za jiri na wakanga yina jawabulo dingoni mwanzo zijiri yode shatonga mrongo wa kilada mrongo wa kibetizi mpwa wandu wekaza wandu ndrabo ile za jiri zijiri njoka mshindimu mzihiwa tinauka henda undulwa mironsi sola emeri hamba kaja kaujua abona mtafadhali bo waongozi madhalimu waheze ahli zahani mzulumu oyensi njirenda wo wasomi nanganyina hata harmwezi to njirenda wo wajuzi na titri za nizara ikao kazi tina faida na mkera dhimtitaruhe na roho za wandu na nafsi za wandu ikawo harimaye mawajao wafanyi haukatili na ukafiri na mkeradhi danga zirisa na mkeradhi mtiangamize raia mkomore kiasi ndupu wa wandu wejawe hambabatani na moroti na ndrabo na mafiti na mkeradhi buongozi bazi ndogozimu sazishie mipaka mfungia na baina ya hanyu mfanye mipango ya mauaji yayo faida isaho yabo lijuka uhunriha shana muhensi ze betizi za udotsa buhaneze maiti yode makani na kanza njenambe hahwesheleziza emijomba yinu haukana wesango waonao zidatani wafanya uzinu hamansa kukubada wesa wazizoya muda wa mahasita hau mahamitano wazono betizi hataba hangu wapuwa wangu weja wefanya komedi na zili leza mafiti na batani ili wo wake harmwezi rizaha wa harmwaze biro zaha wadotseha na yotsi faswaha hauka kweli yuka kweli ila yomul qiyama na ndrabo yuka ndrabo ila yomul qiyama ngazi jojo hamba zitseshelehe shabala tsuka ye komediela ila de azia ze kweli kweli ngejuba kikweli abenge wa komori na rike wangalifu rike makini rangalie sheitendo shinu kimakinifu bashinu shipangwa ni wandu wa ili bahundi hendrongo hodingo ni sheitendo isho wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin وأصحابه الأخيار غر الميامين وبالله التوفيق.